Akari ba nteere cia Tiania kuumira na kwendekethia Mithika Linturi utuika ngavana wa Meru mwaka jwa 2027, nende akari ba Igembe South na South Imenti nibonekete kugwata mbaru mukondo uyu, bakioneka kwiika Linturi acwetie kiwa ngavana kiri kura ciiyite. Tucemanitie nabo nterene cia Athiru Gaiti, akari baba gicigo kia ubunge kia Igembe South, bathuri bakagia aria bathurira na twaboria bagatwira ni ngavana Mutuma Ntwithinkia uria barekite wirigiro wa kubatethia kiri we, indi no kabathinkiritie uti bwa kubatethia nabu kiwitine na mbere. Mutuma neejire Athiru, ekwa batwirigirite, eakua bwete ututethia, bwone njukumu e mbere ikwa antu maana eli, ankwenda kwa Mutuma batu ti mbia tukwenda, batu ingwe tukwenda kuritirwa. Number two, mbire Mutuma atiri, mbere ya ngavana, bena Kawira. Bwetha ikwaria rui ruria rumite Ntobanku yara, irwanyua bwetha. Rui antu ba bwetha ibonyua thaa ii. Rui rwa kiraone irwanyua rutinyuawa. Indi Mutuma ri, kore yonenene, inya biria urathimire biathira. Ndenda kwira Ntwithinkia, uuni ndi chairman o kiama kia miraa Kenya Mita. Baatu tumweterete nontu thaa cionthe arua mianka ikaruurwa ara. Na uti thaa tuticemanitie nwe, ni indi arita ruu one aikia ripoti ya urongo, ekua mianka ikaruurwa, kenda miraa yanjia gwitira rujine a, kenda miraa yanjia gwitira Mandera, yumba ukinya nthi ya Somalia. Baatu Ntwithingi twathinire i miraa. Na riu tukacia baatwi, turi arimi kana biashara itukubwa twinyiritue, twire tariki. Utwire mianka ikaruurwa tariki ya nona, twithire twire ndi. Baa nukumenya twitite mwanka Lamu, tukaria mantu a ndege, twete Isiolo, tukathiria mantu a ndege iwanjene. Barua yongwa iti saini mwanka thaa ii, na itweterete, tukuthithia micemanio ya ndege, ikuthiria ngui, lakini babu uti witikiria na thirikari ya William Ruto. Ata ma MP na kinya ma MCA, yonthe yekirwe mondone yonthe, ngui yo no ekua no yes. Lakini baa bonthe barita bachua two term nontu bwa kwona kuria nae na kunyua, na batu turi akai, batu tukwethia atia tukumia. Nikio bagwite mutongeria wa kiama kia DCP Mithika Linturi arungame giti kia ungavana, bamwe kura iu abatethie. Mheshimiwa Mithika Linturi, ndimwire, nontu ibo bagwatire andu aya Kawira. Mithika batu tukuitaji. No siasa cia Meru ititite bwea. Twire, inya wethira ni itikiga ngavana ukwenda, tukuthanie. Nontu tukumenya uretere point ekua mwembe o mwiru. Kuu mwembe o mwiru uwaira ati Mutuma. Mheshimiwa Mithika Linturi, batu amama be ba Athiru Gaiti ward, tumwetere kwa mpigo, bau bangi twathanirue, ira ni umwe na interim, itukwenda kwija kutara riu munene wengwa. Ndakwira Mithika Linturi warari na athikirie sana, e makini sana. Kuuma ari ututia Meru, areta kuwa na kubanga siasa cia neeguru. Batu turi akaji ba Meru muno itwonete thina sana. Kuu bwana Mithika uma uma ki siasa cia na nacho noyo ki siasa cia Meru County. Nontu urotiire iti, utiu ui mutonyukwe, uti mutonyukwe yoyo nontu atutethia Meru. Kuu we Mithika nontu wikurwe ng'entu, itukwenda ukwa ngui ira twakwe kura. Nontu muntu ai ngui, ai ngui mwananchi, uti ume umubuta. Ti Igembe South aki gutogi, kinya South Imenti kiaku ni giankenie. Mutuma kinya tukamurua na mariitwa batwi, iriitwa Mutuma twiji, kinya tutamwotha physically. Na itwendete kinya Kawira neja na tukamwona, lakini nandi Mutuma kinya kumwona tu atwigagua. Na plus Mutuma igiti, na Mutuma tutamuthurite batwi igiti kia ithaka riri nontu tutamwete kura. Kwou nandi turiuga batwi, nontu itukuigua Mithika Linturi no uri namba two e Kawira riria ringi. Twina turenda nandi, ugwe Mithika othe uri aria ukutwigua thaa ici a nandi. Twakwira ugwe eja ntharene, uturombe kura, batwi twiri ndi gusapoti, na 2027 twiri ndi gukwa kura cietu. Wambirie mapema, wambirie kwendia sera ciaku ijiri na ithatu, niuntu tupambane na ugwe. Ndio, wija waziri. Turienda atiri muse, ugwe turienda wambirie thaa hii mapema. Tunakungoja baba yetu. Tunakuhitaji. Sisi tunakuhitaji nawe. Tunakuhitaji nawe that turienda wije utwonerie mantu jetu uria tukenderea na twije batu ugatutethia. Nontu mutongeria tutwira nawe ri, tutwira mutongeria utigwe uria uratutithairia, tuge Kawira kwigua ngugi iria atwitite, atwitite ngugi. Lakini mukuru urejirira nyuma ewe. Batwi Mutuma, batwi tutina imani we twauga i one term. One term, one term. Na tuti njira injega cia gwitira. Kinya tutitegagwa buru. Mutuma Ntwaithinkia kinya agaitia muti atugagita atia? Kinya ageta na njira cia coge, atukainga. Kiria tukwenda imbi. Aturi kiria tukwenda imbi. Mutuma Ntwaithinkia. Mutuma Ntwaithinkia. Mithika Linturi maratasine. Atongeria barijaira mbeca na au na njira cia coge. Turienda gwikwa werune. Mbeca cia nthare cia tukamenya mbeca ing'ana cieja. Tirijagwa ni antu bairi kana i. Mithika Linturi igwe tukwona wi weru bwetu. Na itugukwenda mono mono. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe South, kaunti ya Meru.